Hapunan guys. Habang guys, Hapunan. Ang ulam akulang ay adobo. ay dububo. Adobong Adobo, manok manok, na may namay, halong saging hinog. sabi ulo, Saging hinog. Ayan oh. sabi ulo. May saging yan, nakala ko chicken. Yan. Kain, hapunan, tapos mag yan. Tapos may longganisa O siya, at adobong manok. Salamat guys.